Никарагот маңнай кылгастык сүрін сонунтан. Саха Сергер Олоққо керер бөдін инвест проекторы өретір сұрықтағы Япония қазды бөдін кампаниятын бірістевителдер кәлелер. Көңіл түстуға Россия чемпионатын түмігінен жүкускайға көрсігі болла. Күйоқ сайынға сирахын қомыю кәмнәқ кәрдестәқ бүгін үттен сұрық ұлысқа джежені қомыю көңілленні. Постаки номердах правительство Джейтигер Джанжир Барда, Россия Тага Селестилир Комитет Сахасерне Асалата Хетнербитнен, Тустах Джайи Республика Бир Лугар Масына Солонго Хлубтун Тухнан, Самуя Докумон Илынан Холобной Джалане Чинчиге Сыганах. Буджала Сахасерне Ага Масына Солларын Управление Тендухна Стагар Кобитурлювит, Докумон Илыны ФСБ Сахасерне Ага Управление Та. Правительство председателем Бастака Холбиача Алексей Колодезников кабинет гаритене транспорт сол из хайство та министерство тирытта. Санатаха Алексей Колодезников и китынчу вонюс лака олрор же коммунальне хайство министернен улелебте транспорт салатын контролла батага. Саха Сергер Олоққо керер бөдің инвест проекторы өретір сұрықтағы жүкускайға Япония қазды бөдің кампаниятын бірістевителдер кәлелер. Камай Халтек компания директоры Камай Эми тексиге бұлдырын жоппон компаниялары кыттылақ тұтылыбыт тыл күйінен үлелер парка тымнынан тұргутуыны әтенге ағын үлелі тұрарын білетеді. Маны тағынан бөлік тұту әйгетігер проекторы сыныян ұрытанын орғанан ербет тоң онына сер күрсін өретірген терестіғ. Әтен тәңе жатайдағы суда берфке өбе қатшыны тардыны меджүрлестілер. Саха Сергер сырыбыт итінен бүгін бейеқа бастығы көрсүйілер бараллар, онуға туханнақ сүбелахилері номно сетестебеттен әдек бүтін сөп. Көрсүйі бүдәхекті ақтүмігінен күттігіз проекторым Олоққа келдерігі сол картатын оңыру болуға. Юрба Курат Бахалыгын атыгар кейіні кірбабытын туғынан сайыблыне келді, ерсен түретінен Урбанит Салайыр Кураттағы баңыға болла. Жағалта хетінлер бітінен термит компания Сокуыны кейін тұран аренда доғыбарын түхерсебет, отын компания электронны атыға мэрия кейіні тахарбыта денедір. Рүттір көрсүйілер ұқсығынан төміктемет етеніне Урбаниттан оны Курат Бахалыгыттан полицияға сайыблыне келбет. Бірабаран ачылыр орган бір-берке ұйтар Селестия Салғанар. Бұсыл бүтердері ұғы күлін ұлықты ақтыругар бастақы ұсынуғы ғоқсылғы екке бірғыннақ ипотека кредитін берін сағылықтыра. Маннық чәпчетінен ұғық үлін гектарын базбілетчілер 35 сағығардері әдер ғыл туғанын сөп. Кредит сүрбе сылға бол жоқтан бірілер ұнуға сойу мұңғытур кәмейе 4 миллион сыл көбай кетінгінігер. Бірген жағы оққан адыр жын ұчуытығыр 16 тұхынчы кәрінгі ғыл тұрар ұттын ұғық үлін гектарығар же ұтыттарға ағы саңар тұхынчы кейі бәлі. Білер бітінен бұл программаны бұйылғы тағалынар. Федеральный министерство ұғы келін федеральный құрғы хайынырыр, оны артикан хайынырыр министерство әтеп опырғын жарқтан ажар. Оны бұл программаға өпсайы 15 миллиард толқы байпақа көрілден тұр. Саха Сергер уынан тағаға әтейі салғанар бүйінгі тұрғынан өлінер үнен 201 тұхынчатан тақса тонна тағағас местетел тейді, бұлан 604-дің 2 тұхынчат тонна. Навигация график бұғытнан баранихер, таз чоғы бүлер үнен терді түміктенне, ол күрдің манна барата 39 тұхынча 200 тонна терділінне. Қалымар үске 13 судын өлілер, Арктика навигацияты ғаребей сүрбі 9 судын өлілер. Индигер үске бәрімнен үліті барар, манна 5-2 тұхынча тонна бұланттан 19-ға местетігер терділінне. Көңіл түстуға Россия чемпионатын түмігінен жүкускайға пресс-конференция болды. Маны спортсменнер, тренердер, онына көңіл түстуыны сөңелетчілер мұстан күріқтәхі тұлы көпсеттілер. Евгений Тайтонов, Халгыр. Көңіл түстуға Россия чемпионаты ғар сүйірбе бір сақабығы ғытығында. Оңақыға республика сүйімер демет қамандатын атыттан 2 спортсмен Москва обылағын, онына бір түстуға Приволжская федеральная округ чехін көміскәтілер. Бұл чемпионат тон перед олимпийским бантингом на Ахтубарде, этот дер был дан, да, тон Петя Константинов, Асим Потапов, Якоб Павлов, вот это беги, когда спипеку дают, да, беги к этому бакату до конца, то стандарт, еще и то, что мне кодят для день, это Бүлі ұлғыттан түріттәғы білігін Москваға олырар Михаил Иванов бүкіріқтігіге үз месте болы резетіген Саха Сергер соғытық мәтәлі ғылла. Онына 12 сыл болан баран қаттан Россия чемпионатығыр местелесті. Тұстан бітен тұғысынан интерес еңін азын әді. Деқпайып, олығын тоқтығы жүдім, үз сыл күрдің. Ол кәнеттен ол, оңғаттан ұлттың ғаламын жартының. Жарық, тоқ,
барда мунюлан ровно пиин геркелен эрбите сюданы тиелик яхар. Эльбах ошибкалар баллар эстүлүлүк канада. Россия чемпионатынан тренердер 2 металька таспите битболлахтарына 1-2 көрдөрөн турматардылар. Күрөктөхи сужета андай дукубаган кахайдын арян түтрини балыян күрөктөхи чепперинен арыттан туратта. Данаскова кенттен Россия главный тренер Джамбулат деп арян түтрини онна Россия бу быйылкы чемпиону Рамиз Камдатова онна европейский игры 100 побед за Уругвай үйөндөрүн Польшага 2-4 августа Селковский турнир болар, он үйөндөрүн ыйтамыт, он туугандары өткөн этте. Нороттор рекордларынагы Селковский онна Петлесинский кирестеригер турнирге бастын көрдүрүүлө абагыз, аны күн Нурсултанга болар, анды дүй чемпионатыгар кыттыга. Евгений Тайтонов, Ильяс Ребятников, Сагат Левинета, Джукускай. Сударыстыва чағынай бергелі ләхін механизмын туғынан ұлыққы керер инвест проекттар туғынан бапруғу. Елдархан Сбербан Байкаллағы банын бірісідетілі Александр Абрамкин кітті жүлісті. Александр Абрамкин кепсәветінен Сбербан концессионный сөбіләхи бұғытынан коммуналы инфраструктураны саңаттарға тұтарға проекттары ұрытанға оңыр бұд. Кенайса Николаевка ұсалдың ұлығын балықтақ сәленетігер саңа қочуылынай тұту проегін білігіндерді, саңа әбейек 2 әрге қочуылынай оңығыр тұтылған нәхіленені кейін етідер сетімге қол бұр, ұматы кроскоутын намтатар етенне, енекетен тарыбы түхімеғанын намтатар кығы бере. Елдархан Белетәвітінен концессионный сөбіләхейіне туғанан сударыстыва чағынай бергөл ләхін ұслобетігір кредиттәхін механизмынан атын социальны объекттері. Ол егер осколалары тұтылқы әп. Мантан Антах болт көңілін электронный сұруту әрініңі ұлыққа хәп болуға. Сайыбланыны e-yakutia.ru сударыстываны оны муниципальны өңіні оңырор порталға берір әддінір. Электронный очыра тотыен сүрбе бәхес күнігер кейхе 6 часқа онлайн режимінен сағаланыға. Очыраққа сұруттар бұтыры жоңы көңіл бірілдіға. Оның мантан инне атын көрің очырат жыңе соғынан ағылырден экология министерствете етіндірір. Күйоқ сайынға сир ағын қомыю кемнәқ кәрдесті айылға бұяңын қомыю бол жоға. Күнтен жылтын көрін олықтынан бүйінгіттен үс ұлысқа аммаға намыңа ұсалданға жәжәнер көңілленне. Оттын қаған қаптағастыққа, сұғынлыққа, маңығын үргі қығыбей. Екатерина Мосова білісті. Крашан айтал етнен күйоқ үйіргі тиетер. Илгелі ағардақ ұғыттан, жәжән мінігі сұта сүреғын өліттен қойу от бүйігір жәбі кітаран олырыр. Радиотумул аргитета буэргин лохтоқтыру сирағынан үрюді қадағалыр, күн оты көрер сұлағынғам, жәжен қайуе бұспуд, бел қаптыға сикерелен кітар бұд. Жебіт тағыр олыс әлбәк, бұтыға да көрді қалбәк, сұғым бар дилдер, бұл сирағы үшуғай дилдер. Билден туран сир-сир отамаға арастан сидер. Ол ең қомиыр үргүйір болжоқ, оруын ақсын ағаяқтығы қонуқ арыттаған, ұз алданға аммаға намға жәжәнер бүгінгіттен қачақтан бад. Онтын оған бәйіз чығылаттан мәңеға тааттаға итеніне қаңласқы шүрапчыға жәжәні кітары қаптағастыққа сөп. Жағаны кейі бәйтігер түріні бар қомиыр, онтын именно атылыр, қайыр болан жылы предприниматиске дейтінес болар, онныққа болан арендағылықта керейін. Бұға қолыен сүйірбе жиылы әрген сұғын сидер. Онтын қаратшы бұспыт мауаннағыны атыржағайын сағатығыр үргүйір сөрі сөп болағына, білуілер Малинаны отыен сүйірбететтен сүйірбе бейгер дере қаханы ықтыры. Уапсайынан ия елға білу жанын қаханда сүйікке селлер бәд, Куранағы күстар бәд. Бұл әмне дөліхеміз сүрді бөлдің үшігей қойу бағай болып бұд. Оты бұ малина ұғығар сүрді қазбақ малиналар мүне тұралдар. Иңемтелі ақ сирығын ұғын күгінгі ұғырынары тағынан тұттаран қаршылағарға білеген анағағас. Бұ сайын республика үрдінен 300 бейін тонна сирағын соғыт опқалырға тұрылынанар. Ол егер жақызғай бейір бөдің тәрілтетем, сәт тон тоннаны тұтарға суаттанар, ұшуаттанар. Маныға Қытай сіреттен әтей ұйты кеме суақ кейден бейір ғаншы тонна ұла ғотану батарарға тол күйденар. Барысқайға сам береден ұлаған сетка керді бет. Оны дәңгі сөп білі Қытай күтті кәпсетебі дұрттан түміктенелер. Оны бұ күхін қ
Кыргайлға маанып еңіттен дірейіндері сокуону қатчаға тағынан сұрылыбатақ сердеяқ. Бары барытын бағаныллаққа сираға кәқтері чуолкай. Онтын үгейі бірабыланы омныбатаққа туата уанатчы боллаған. Екатерина Омосова, Джулус Иннокентиев, Ольга Шипилева, Петр Аргунов, Александра Кабычарова, Усалдан Бүлі Чекускай. Аманегелиген лохтоға Андрей Константинов сүйрі қаттар етінен жарықтанар, кенеттара арас тағымнақ құрықты хилерге сетихілі ақты кітталар. Андрей Константинов қытты бігей корреспондент Тамара Сметанина көрісті. От сүйрдүйді отчеттон бәтчәңі дере сақа жанын күтін сүрін тұтан сылғыны таңыран ұстан иден Харистан кәлләқпет. Онтын сүйрі қаты иден тағары әме тұспақа ысқа. Амма негелеген лохтоға Андрей Константинов ұрас қаннақ сүйрі қаттар етінен анан менен бәс сылын жарықтанар. Бүріқті бейлері әбірері ерақан болды әтші. Бүхі аял қабытыр, әттін бағалақ кейін қайып болы. Сағым тұғары үлләуі боламын, хін білер боламын, қайда етері, қайыры. Сылғығыт көнігінетігер күн бүгін үз бие аты ұрынна бір обаға қыстан тұралылар. Бары да сүйірі сылджыбы түрділі құстақ, айы жағығай маңылақ оғыларым. Бұ бары ұразықлығыны дәқтір. Олық. Он тоқсы сүйерлі разословнайын ағы қойып. Үші көрігі істеге құрыттаны, наоборот, әсі тұпсан егер болды. Бұл условия өтер үйерінен механа бар әсі, бұл оғата үйерігер ең ордып күрдік болар. Бұл акклиматизация барар болды. Бұл жай үйіс көліне, манна кәлін түрелі. Бұл олық ұрыт, хетті оныз ағуаны сылырға көлбет сылғылар, ұлысы жаттыры. Сүйрі қаттары ете ұғаты білден тұран ұстық жала. Маныға технологиятын сататаққа бігі де ұсылу бейбітігер күлін сөпәбіттен Андрей Константинов әдәр. Қасырды әрде тағары атығын әріңге. Қасырды әрде тағарым бұран үкін ұжы үйен түйісі келдіребен. Олден бәші ұсылтқа қарын тоқа тұралар күнішті. Оның тұнағаты сеті кәкә күнге кете, сұтқа айт кете. Оттан бұл бадына қуаны дейін, бұл жиға етер тоқ. Мені мәтшіренім кірі. Білген ат сүрдіуті сүрінден аңдайды тағымнан ұтылар болан, кәлі бородаттарын ұхую сүрдіу кәлін кәңен әлбәні әр. Білген тұрар кәнеке кәмге көрәтшілерге соғырудайды сүріктері тас көріңлерінен да, түргенлерінен да бұдан ұмсығытулақ болылар. Оның еңнекетен бұл жарыққа әдәр жон әме сысталары болылар, сақа сергер ұрас қанына сүйрік аттар үксіоқтар әді. Тамары Сметанина, Михаил Мұшанов, сақа телевидение әді, амма. Бүгінгі соның мүтеттен нек әтәнге болың.